Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya KASMAN yang saya semester 5 di masa 2022 Prodi Teknik Grade 4. Di sini saya akan menjelaskan sound of NC simulation. Lihat dulu. Nah itu klaim baca tuh bisa ini aja di sini tuh, nah ini aja sentuh ini tuh, baru ini nah bilang begini, kan ini jarak situ, jadi kalau tangan bisa dideteksi air kalau hanya ini, toh. Tapi kalau ada di ini belum tentu saya pegang ini, tapi dekat ini ya, kalau yang begini belum tentu deteksi air sih. Karena belum di lembab D1. jadi harus kita penuhi dua, ini naik dan ini sama lembabannya harus mencapai juga. Angka ini kalau coba minta ini dari kalau nggak bisa ini angka penculikan nih. Sini saya akan membuat A dulu.